Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa, amma ba'd. Fa a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, ar-rajulu ra'in li ahlihi wa mas'ulun an ri'ayatihi. Rawahul Bukhari. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa ta'ala Nusrat Ahlul Quran wa Sunnah madrasar tamam dustá ahbab ólor dua loiyóre Allah añáre bála raikké. Allah onorar óite tamam imandar ókkolore sehet afiyot rakíballai dua gorír, iman amolor doulolli rakíballai dua gorír. Aziya onorar samne bicí ekkán dorhari masala loiyóre házir óiyi, ziyán fúnon nan, ziyán zanon nan añárattú bicí zoruri. Yían óilde masala yían boyan goríbar agottún onorar samne aññí ayat foijjí de íba óilde 28 fara 19 fíctha Súratut Tahrimor 6 lomboror ayat. 28 fara 19 fíctha Súratut Tahrimor 6 lomboror ayat. Ze eggúa hádis telawot goijjí bóilde Buhári Córifor hádis. Etóle mosala óilde ze honó eggúa morot fuaye biyá goijjé de óile nizor bouwóre mobail morot fuar torfóttun doonnán ki jayes náki najayes? Eilla maiyafuare mobail bebár goittó doonnán jayes ki najayes? Mobail doonnán ki jayes ki najayes, yá ekkán masala. Mobail bebár goittó doonnán ki jayes ki najayes, yá ekkán masala. Foóila cúrur modde ek lomborot nizor bouwóre, nizor cóhare, cóharor torfóttu mobail doonnán ki jayes ki najayes? Ki zoruri náki zoruri noó? Jowab óilde, al jawabu hamidan musalliyan. Jowab óilde, maiyafuare, nizor bouwóre muhábbot gorí, ador gorí, zamai ekká ekká zailé hóbor loit fare fán, zamaiye hóbor loit fare fán, mobail doonnán jayes. Mobail doonnán jayes. Kiyá mobail loiyóre bicí bicí zorurot ókkol fura gorít fare. Ei hísafe mobail doonnán jayes zamailla bóli. Kintu zamair uore mobail doonnán wajib, fóros noó. Nizor bouwóre hámaká mobail diya foribóu, yían zamair uore fóros, wajib noó. Ótfaina ze hotá, ekkán masala. Dui lombor masala óilde, maiyafuare, bouwóre nizor zamaiye mobail bebár goittó doonnán ki jayes ki najayes? Jowab óilde, hóde maiyafuare zamaiye mobail bebár goittó doonnán jayes. Zamaiye maiyafuare mobail bebár goittó doonnán, yían zamailla bóliyóre jayes. Óde hoóñtte ekkán corot asé. Yían óilde, maiyafuaye morotfua íbare biyá goijjé, biyá goríyóre kessú cómoi haçaiyé, haçaiyé dé duror modde zamaiye maiyafuare buzít faijjé dé maiyafua íba dindar nekkar. Maiyafua íba nomazor pabondi goré dé en dekér, Kuran telawot goré dé en dekér, tin tosbí goré dé en dekér, beporda nosolor dé en dekér. Etóle maiyafuar uore zamaittú dil itminan óiye. Éttor modde maiyafuare mobail dedde óile maiyafuaye mobail loiyóre alga morotfuain loi hotá nohoibóu, alga morotfuain loi hotá hoiyóre suru gorí nozaibóu goi. Mobáilor modde alga morotfuain nosaibóu. Yían zamaittú yakin biccác óiye, éen óile maiyafuaré mobáil bebár goittó doonnán zamailla bóliyoré jayes. Zamailla bóli jayes. Otfaine de hotá. Dui lomborot hoóde zamaiye maiyafuaré mobáil bebár goráttu maná gorít faribóu, rukít faribóu. Mobáil bebár goittó nodit faribóu. Hoóñtte hoóde dekédde maiyafua mobáil loiyoré gunár máde bazer. Maiyafua mobáil loi kiyót bazer? Háramor máde bazer dé en dekér. Keén dekér? Maiyafuaye mobáilor máde TikTokot, YouTubeot, Facebookot, zeto mikká rasta ól asé, yíanor máde góliyoré alga morotfuain ókkol saár. Nas gan, tal bazana, gal bazana ókkol saár. Éndilla alga morotfuar loi hotá hoibó de yíano cóndo lager, dhor lager. Éttor máde maiyafuaré mobáil nodonnán morotfuallá jayes, mobáil bebár goronnán, bebár gorá maná gorón maiyafuaye yían morotfuallá bóli, cóharollá bóliyoré jayes. Bólke zoruri, bebár goittó nodonnán zoruri. Zamailla bóli éttor máde. Maiyafua fítnar máde fori zaibói de yían zamaiye dekédde óile, éttor máde maiyafuaré mobáil bebár goittó nodonnán zamailla bóli zoruri. Hoóde dolil ki? Hoóde dolil óilde Kuranor ayat. Dibá 28 fara 19 fícthar 6 lomboror ayat, Suratut Taharimor. Allah tabaraka wa taala imandar morotfuaindóre odhar gorédde, hukúm gorédde, يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Allah hoódde, ó iman ainnó de bonda ól, tuáñra nize yó jahannamottú basó, tuáñr ahál wa iyal ókkoloré yó jahannamottú basó. Nizor bou, nizor fuainzíaindóre yó jahannamot zaa foredde éndilla hamottú basó. Hétolla nizoré yó jahannamottú basaitó hoór, Allah ayat ibár máde nizor ahál wa iyal ókkoloré yó jahannamottú basaitó hoór. Toi tane añár bou dekídde mobáil bebár goillé jahannamot zaibóu goi. Íbaye éçe guná ham ókkol gorér. Nas bazana, gal bazana, ta saár, hárami ókkol saár, hárami ókkol dekér, alga morotfuain loi hotá hoór. Yáto hotá hoibóu en dekér. Éttor máde maiyafuaré jahannamottú basait fare fán, ahérotor oinottún basait fare fán, hétolla duniyar máde maiyafuaré háram hamottú basa foribóu. Háram ham yían ki? Mobáil bebár gorédde yían. Mobáil bebár gorí maiyafua íba borbadir máde zargói. Maiyafua íba dindar noó, nekkar noó, mobáil failé íbattún bát tat iri di féle. Din hointó zargói, rat hointó zargói hoói nofaré, nomás hointó zargói hoói nofaré, éilla hodún maiyafuain asé. Hás gorí zará duniyabi elóm foijjé de maiyafuain ókkol zará asé eriya. Otfaine de hotá. Te tóile éilla maiyafuaindóre jahannamottú basaibólla, beizzotittú basaibólla, maiyafuaye cóharoré félai ar mikká gilói, ar ezzon loi gilói zailla niki zargói. Étolla yían zamaillá beizzoti, cóharollá beizzoti. Dui tin fuar maye ar ezzon loi zargói de noó, mobáil loi hotá hoiyóre. Étolla íntu basaibálla bóliyoré mobáil bebár goittó nodon maiyafuaré cóharollá bóliyoré jayes, bólke zoruri. Otfaine de hotá, hone hoódde ayat ibáye hoódde yá. Éndilla nizor fuainzíain, nizor fuainzíain mobáil bebár goríyoré hórabir torof zargói. Nizor fua dindar nekkar noó, taré mobáil dile te borbadir máze zaibóu goi. Zeilla niki ehónor zomanar máze behíssa forinna fuain óite, mastor fuain óite, behíssa fuain ókkol elómor máze borbad zargói. Kiyá? Mobáil bebár gorédde yíanollá. Mobáil loiyóre burair máze zargói ítara. Zettót tará burai gorér mobáil loiyóre, ítarar zehén Allaye loi féler. Zehén loi féler zettót tará ar bála alem ói nofarér, bála háfez sáb ói nofarér. Éilla cótor máze 90 zon fuain lot fa zar. Modarasa hefzahánar máze, eskulor máze. Otfaine de hotá. Étolla nizor fua dindar ódde óile, nizor fuaye mobáil loiyóre, nizor bouwe mobáil loiyóre waz fúnibo de, Kuran telawot fúnibo de, boyan fúnibo de, ceer wagaira fúnibo de, nosíhat fúnibo de, en óile hé boure, hé fuaindóre mobáil dit fare, jayes. Ar añár fua, añár bou íba endilla de, íba mobáil loiyóre bála hotá nofúnibo, bála hotá nosaibó, zin burai asé ín saibó de. Aññí maf diyé de, éilla lot fare, en óile mobáil donnán jayes nái. Otfaine de hotá. Oráhattún Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hádis, Buhári Córifor rewayot. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, "الرجل راع لأهله." Morotfua hoóde íba nizor góror zimmadar. Nizor góror zimmadar mani bana hána hábaibar zimmadar de no, gór dibar zimmadar de no. Nizor cóhar íba nizor bou óite nizor fuain yían córiyot mutabek soler ki nosoler, iínoré leila gorónor, iínoré soónor zimmadar. Nizor bou fuaindóre córiyot mutabek solonor zimmadar. Hoóde, ومسؤول عنه عن رعيته. Kiyamotor din Allar nobiye hoódde manúic íbattún íbar bou fuaindór mutallek sual gora zaibou. Tui bou fuaindóre hoddúr hefazot goijjós buraittún? Tui bou fuaindóre hoddúr mobailottú hefazot goijjós? Hoddúr basaiyós? E mutallek sual gora zaibou. Sualor juab di faijjé de óile cúkuriya, juab di no fare de óile manúic íbattú jahannamot zaga foribó. Étolla zettót mazé fottí ek morotfuain góror bou fuaindór zimmadar buli hoór nobiye, kiyamotor din íbattún zimmadari sual goríbo buli hoór Allaye. Étolla morotfualla buli zoruri de nizor bou fuain kibáfe soler yían soónon. Toi nizor bou fuain zodi mobail loiyóre borbad zargói de óile, tuáñra taráre mobail nodiya foribó. Zene kiyamotor din íbaye juab dit fare fán. Atfaine ze hotá, zodi mobail loi borbad nozar de óile mobail diya foribó. Atfaine ze hotá. Tóile aññí dekí de ehón, añár bou fuain mobailor duara borbad zargói. Eén de óile tuáñra mazé añálla mobail doonnán bou fuaindóre ki nái, jayes nái. Hotá buzít faijjó né? Kiyá? Mobail loiyóre íba hárami ókkol saádde. Mobailor háramor mazé bebohár gorér. Najayes hamor mazé bebohár gorér. Zar soón jayes nái, taré saár. Zar loi maton jayes nái, tar loi mater. Gan bazana, nas bazana, tal bazana ókkol saár. Atfaine ze hotá. Endilla uggúa bái notun notun biya goijjé. Maiyafua íbaré aijjó morotfuaye test gorí no fare. Dóro biya gorí mac 2 mac óiye. Maiyafuaré aijjó morotfuaye zeddúr test gorá foittó, zeddúr dindar de nekkar ne buzá foittó, eddúr buzí no fare. Étunor mazé maiyafua íbaré zamaiye mobail nodibó. Étunor mazé maiyafua íbaré zamaiye mobail nodibó. Hoóñtte dibó? Zettót mazé maiyafua íbaré zeto macor bútore test gorí faijjé, 3 mac lagók, 4 mac lagók, 5 mac lagók, test gorí faijjé de, maiyafua íba dindar, zamai loi cúndor zindigi goríbo, córiyot mutabek solibó, íba burai goré yíano, burai toré zoó yíano, burai soó yíano. Eén de óile, e surotor mazé maiyafuaré ki dibó? Zamaiye mobail dibó. Atfaine ze hotá. Allah tabaraka wa taala e boyan ínoré fúniyóre hás gorí añárar báiyain ókkolóre, bóinain ókkolóre amól gorí faribálla toufik douk. Amin. Mobail loiyóre ze añárar bútore cótor mazé 80 zon bái bóinain ókkol borbadir mazé zargói. Allah añára beggúnoré borbadittún basait faribálla, mobailor hálakottún basait faribálla Allah añára beggúnoré toufik douk. Amin. Mobail óilde ehón zomanar mazé musolman ókkolólla bóliyóre boro fitinar jinis, yattún aró fitinar jinis ar duniyar mazé kessú nái. Atfaine ze hotá. Tóile mobailor duara beci beci manúic jonnotot zaibógoi. Mobailottu nosihát ókkol hásil gorí, bálai ókkol hásil gorí, mobailor duara beci beci manúic jahannamot zaibógoi. Mobail kiyá? Mobail loiyóre burai, mobail loiyóre burair mazé bebohár goríbo de. Burair mazé bebohár gorór duara beci beci manúic ókkol jahannamot zaibógoi. Beci beci maiyafuain ókkol jahannamot zaibógoi. Atfaine ze hotá. Bout maiyafuain asé zamai ókkol loi hoijja gorédde mobail dibálla. Mobail nodile maiyafua hoó de añí notákiyum tar átot. Mobail dile tákiyum de, eén hoódde éilla lot fa zar. Atfaine ze hotá. Ítara maiyafua íbattú mobailolla hoilla muhábbot onorá soó. Hotá, te éilla muhábbot kalla óiye, burai ókkol saibálla, hóraf ókkol saibálla. Kessú maiyafuaindór hóbor fa zadde, éilla lot fa zar, fúna zadde, hoóde añár bou húzur mobail hoilé dewana. Zedún mobailor fáñcang aññí nobuzí, íba añáttún aró tin dobol bec buzé. Rati dine mobail loi fori táke. Zamai hamottú aiyóre íbare bát diya, faní diya, honó hóbor nái. Nomazor okto óiye, honó hóbor nái. Fuaindóre bát diyar honó hóbor nái. Góror honó nezam thík nái mobailor duara. Bou éilla óigiyoi mobail loiyóre. Eén hoódde éilla báiyain ókkol asé. Ei hísafe hás gorí Allah tabaraka wa taala añára beggúnoré mobailor fitnattú basait faribálla Allah toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.